Prime review presenting wedding dress. Wedding dress hariba Korean movie asina ekhoid uning liba si mama amaga masanupiga yamna nungsinabagi wari amani. Adugi sumatakta mahakki mamana matau karamna sikhraga masanupina matau karamna hengauge habadu film asida khanglakani. Wedding dress hariba movie asina horakpada nong tarba numit amada yun kauba nupi amana yamna fajaraba luhombagi dress amabu drawing jaklami. Tasengbadi mahak asi dress designer amani. Mahakna yekliba dress asi mahakki yamna pikliba masanupi sora kauroba nupi macha asigidamak dress tunabagidamag yekpa oirami. Matam asida mahakki masanupi gi khallaga mahakna yekliba dress asigidamak mahak yamna haraujarami. Senesis change tawraga mu soragi school da aikoi uhalei. Matam asida soragi school chuti tharami. Adugi sumadakta nong kana tabana maram oibuna sorana mahakki mamada mahakpu lawba laknabagidamak phone tawrami. Adubu mahakki mamadi mahakna tujaba kanaguma miyo amagi lohongnabagi dress amabu lohonggadaba nupi aduda pibugi mahuta atopa nupi amada pikhirami. Asina maram oibuna mahak tension jamna lerami. Asina maram oibuna yunna mahakna dress asibu amuk thinnabagidamak lohonggadriba nupi adugu mayumda lakpa matam asida nupi asig mayumda yaudringaida mahakki machanupi asibu hana school-dagi launabagi laklami. Matam asida mahakki machanupi sorana mama lakpasi ubada yamna haraujarami. Asigi matungda yunna mahakki machanupi asibu mahakki car asida hapchanduna mahakna lohongbagi dress porakliba nupi adugi manakta laklami. Makhoina sum lakpada yunna mahakki machanupida asumna hairami. Aina nongonda haiba natra nong tagadore satin puduna chatlu haibani adubu nangna matam punamakta nong tagadabu numita satin puduna chatribasi karigino hairami. Adubu mahakki machanupi soranadi mamana hairibasi tasanduna tumina lerami. Asigi matungda makhoina lohongpham sijaro matungda lohonggadriba nupi asigi dress asi pibiduna makhoigi lohongpusu nanglami. Hairiba tanja asida aikhoida wari amasu putsalai. Soragi mamana thabak asuki matek chilibasi karigino hairibadi soragi mapa asi sahi kyagi mamangna sikre. Asina maram oibana soragi mama yunna machanupigidama khallaga machanupi sibu laik laisu tamnabagidamak mahak thabak kana subu oirami. Asina maram oibana mahakki machanupi asida mai yamna onsamna ngamlamde. Asigi matungda yunna mahakki machanupi sibu dance tamnabagidamak dance college amada thilaklami. Asigi matungda mahakti maham asidagi chakhirami. Matam asidadi sorana mahakna dance asi tamba changdabida atopa ka amada changdogi tawrami. Karigi mahakna sumna tawribano hairabadi dance tamliba sida mahakka classmate oiriba jina ko nupi macha ama jawrami. Hairiba nupi macha asi mahakka hana khanakhirami. Asina maram oibana mahakna dance tamba yawdaba oirami. Asigi matungda sorana dance class ki nakanda leiriba kumfu tamba nupa amagi manakta changlami. Adubu nupa asinadi matam punamakta mahakki class ta sart amata phangdabana maram oibana yamna sauraduna sorada nganglami. Adubu soranadi dance tamba sig matam asibu magnabagidamak kumfu tamlibu nupa asiga wari chanadun lerami. Sorana sumna tawriba sing asi mahakki mamadadi amata haidoklamde. Asig matungda sorana mahakki dance class ki matam asi loiraga mamabu kaujaduna mahakpu lawbu laklami. Adudagi yunna mahakki machanupi asibu restaurant amada puduna achathak kyamusu pijarami. Adugi sumathakta video game kyamusu leiduna makhoigi mayum asida video game sanarami. Matam asida sorana mahakki mamada sumna hairami ima akhoigi TV si jamna pikle achouba TV ama leirasi hairami. Asigi matungda soragi mamana machanupigidama khallaga yamna chawraba TV amabu yamna thuna leirami. Mamagi mawangsi ubada sorana yamna angakpa amadi phawrami. Mathangi numita mu yun amadi mahakki machanupi soraga loinana yungi mayamagi manakta makhoi chak chaba laklami. Karigi makhoina mayamagi manakta laklibano hairabadi yun asidi matam punamakta thabak chinbana maram oibana chak injang thongbasu phajana hairamde. Adugi sumathakta yungi mayamba amadi mahakki mataima sisu makhoigi mama mapa makni haina khanduna yamna nungsina leminarami. Asigumlaba mayamasi oibana yunna mahakki mayambagidama khallaga car amabu leiduna gift pinabagi poraklami. Adubu makhoina yengliba car sidi adukki matik tangmana maram oibana yungi mayambana nangna sukki matik tangliba car si karigi piribuna haiduna manawpina piriba car sibudi mahakna lawramde. Nakal amoromdana yungi dukanda nupa amadi mahakki koinariba nupi asiga loinana lohongnabagi dress leba laklami. Matam asidadi yunga thabak tawminaba mija hairiba nupi asina fajarba dress kyamu jengalami. Adubu makhoi anina hairiba dress sing asidi amata pamlamde. Hairiba tanja asidadi makhoigi dukan asigi far mathak asida yamna fajarba wedding gi drawing amabu lerami. Asina maram oibana makhoi ani asina hairiba dress asibu aikhoigi damak tubiyu hairami. Tanja asidadi yunna maham asi laktuna hairiba drawing gi dress asibu lokhotuna sumna hairami. Hairiba dress asidi kanagumba amana order tawramlabani nakhoigi damak tuba jarara haiduna mahakti maham asidagi chakhirami.
Asing matungda Mijana Yunda sumna hairami nang dress asibu karigi tudribun hairami adudagi Yunna Mijada sumna hairami aina jegliba fajarba dress asi aigi chanupigidam aina tunabagi jeglibani hairami adu matam asidadi Mijana sumna khalami mahakna jegliba dress asi kanagumba mi amada jonabagidam yekpoirangani adugi sumatakta mahaki machanupi sidi yamna piklibani haina khandru lerami hairiba numit asigi numidang asida Yun amadi mahaki machanupi soraga loinana Karima Karamu Saring Matamasida, Maki Mamana, Sorada Sumna Hairami, Hayeng Aikoini, Film Jeng Machalusi Hairami, Adubu Soranadi, Maki Mamada, I Film Jeng Mapamde, Picnic Oin Chalusi Hairami, Asina Maramona Yuna, Sainjang Tongwa Hitrabusu, Makoi Picnic Kidamak, Maki Masanupi, Amadi Mahana Sana Bagidamak, Karima Karabu Semu Lerami, No Ala Matung the Non Kanatavana Maramona, Makoi Picnic as he chapasu Zaramde, Adugi Sumataka, Sorasi, Tawai Jamna, Nungaitan Lerami. Tanja astung Yunna masanupi sumna hairami samudra mapanda oina picnic chalurasi mahom adudadi nong taramdabsu ai hairami asig matungda Yunna masanupi asibu samudra amagi mapanda pudru lak matam asidadi hairi mahom asidi nongsu taramde asig matungda Yunna amadi masanupi galurana samudra mapana asida nungai thoktur lerami Sorana mahaki mama galurana asumna picnic lakpasi chahi kya matung lakpoirami asigumba mayam siobana Yunnasu mahaki masanupi asigidama khallaga thawai yamna nungai jadru lerami Nakal Lamurumdunu, Yungi Matema, Sian Gamayumda, Yungi Mache Sion Galunana, Chainjang Tongu Lerami, Hairi Matamachida Siona, Maki Matema, Sumna Hairami, Aikoigi Naupi Yunna, Luhonki Rasi, Aikoigi Maipana Pam the Banupadani, Asinamaram Webana, Aigi Padu, Mayamamanga Hojiti, Choptun Lere, Adugi Sumatata, Aikoigi Mungasi, Peshajam Nawai, Hairami, Adubu Matamasidi, Yungi Matema Sidi, Yundan Hena, support of Wanamaram Webana, Yungi Mache Sion Nanglivasi, Adum Nangang and Hainanglami. Asing matungda Yun amadi mahaki machanupi asi makuigi mayamagi mayumda laktuna makoi chainjang sana bagidamak toromi hairiba matam asidadi Yun asi mahaki mabuk asi jamna nabana maram oibana maham asida wanthakirami asing matungda Yungi mayamba amadi mataimana mahak asibu hospital amada puduna ICU da thamlami matam asida doctor asina Yungi mayamda hairakpada asumna khanglami mahaki mananupi Yun asi matam sanglabadagi pukta cancer nadu lagle mahak haujik last stage ne hairami Asina maram webuna Yungi mayamba amadi mahaki mataimba siyasi jamna nungaijaramde Yunna karigi mahaki anabasi kanamta haidok tribuna haibadi mahaki mahamdadi mahaki mapurabisa sikre adugi sumatakta machanupi sijokna bagidamak paisa jamna leitabana maram webuna mahaki laina asi khangkiba tarabadi maonda paisa loina changkiba tare haiduna mahaki mayamba amadi mataimada haidok taboirami amuksi Yunna mahaki mayamda sumna hairami aina cancer naribasi haidok tibasi gidamak nakoi waru biganu aina haidok tribasisu ichanupi sigidamak laik tambagi khallaga haidok tabani hairami Yungi wahistabada mayamana mahanga thoroliba gari asibu lambi gi matayamda khamduna gari gi mapana thoktuna kaptun lerami mahana kapliba sisu mahaki manawpina khaliba wakan asigidama oirami mathang numita mung Sorana school karaglami makoi class loir matung asida mung Sora amadi makoi marup sing asigulonana break tawnabagdamak tawrami hairi matam asidadi Soragi marup Jina hairiba nupi macha asina Soragi thaknaba cold drink asibu lokthokhtuna tangkhai ma thoktoklami asina maram oibana Sorana jamna sauraduna mahaki marup Jirana thaklamba cold drink asibu mahaki marup Jinagi pukham asida haijalami asina maram oibana makhoini maham asida mu khanarami nakal amuram dunu Yunna makhoigi dukal asida luhomagi dress kharabu semnu lerami adugi sumatakta Yunna mahaki anaba laina asibu mahaki marup Mijada haidoklamde hairiba tanja asitadi Soragi school lagi oja amana Yunda phone torokna sumna hairaklami nangi nachanupi edu mahaki classmate oiriba Jina hairiba nupi macha doga hanta mu khanaduna makoi nemuk saunare hairaklami asina maram obna Yunna mathangi numita makoi school asida chattuna makoi principal asigi wari sanarami matam asida makoi principal asina mangon sumna hairaklami nong munumit nama nangi nachanupi gi marup Jinana nachanupi ising adu thakloi asina maram obna nangi nachanupina Jinada jamna thina ngangbiki asigumlama mayamsu obana makhoini haujuk phawa muk saunadun leire hairami tasengmadi Sora hairibu nupi macha asi mahana chanaba pochaida kanagumba miyo amana chaba tarbadi mahana matam punamak charamde asigumlama mayamasi obana oirami mathangi numitam Sorana school dagi halakma matam asidadi mahaki mama asi bathroom asig manungda odun leirami adubu mahaki machanupi nadi mapandagi tadun leirami adudagi amuk mahaki mamada mahakna sumna hairami imanangna oribudu karigino hairami adubu Yunnadi mahaki machanupi da haijanarami aina oribasi ngasi nungthin chana thaknaba mayama chasulure asina maram oibana hairami numit asigi numidang sitam Yunna mahaki machanupi da gyan tanabagidama asumna hairami ichanupi ai ngasi nakhoi gi school aduda nakhoi gi principal unarui
matam aduda nakoi principal na ingon da hairi nangi maramda adubu nangna karigidamak nangi chana thaknaba sing adu nakoi classmate ka share tawduna chadribadu karigino hairami adudagi mahaki machanupi sorana sumna hairanglami ima aidi mina chakhi posai si amata hinade hairami adudagi mahaki mamana machanupi da fagi tawduna sumna hairami adudi fare karigumba nangna laisai fara matungda kanagumba amaga kiss tawji haiba tarbadi nang kaidogani hairami adudagi mahaki machanupi na mangonda sumna hairanglami ima aidi kanamtag laiminaroi nanga punsi chupagi oina laiminagani hairami adubu matam asitadi mahaki mamanadi machanupi si gyan tanabagi haibani adubu machanupi si gyan taramde asina maram oibana yuna sauraduna machanupi da sumna hairami karugumba ina sikhiba tarbadi nang matau karamna natomna hingogani hairami adudagi machanupi sorana pakum asumna piraklami ima nangna adumna haribadu haiganu aigi punsi asidi itomdana adum thabak tawdun leirabani nangdi matam punamakta aigi loinabagi matam chupide tasengmadi aikhoigi antina ima nangna seba tawbadagi hena aingonda seba tawbi hairami machanupi gi wahas tabda yunna thawai nungaitaduna mahake kara changduna kaptun lerami amusu mahangna sumna khanjarami aigi anabasi aigi chanupi da khanganma pamde khanggiba tarbadi ichanupi se nungainaro haina khalami asigi matungda mama asina thawai nungaiba sajanaduna machanupi gi manakta tholok matam asidadi sorana mu mama da sumna hairanglami ima aina hoji haikiba adugi damang aibu ngapiu aina pamadi punsi chupuda nang leiminaba pami hairami machanupi gi wahas tabada mahak thawai jamna nungaitaduna machanupi sibu konjenduna kaplami amusu mahangna sumna khalami ichanupi sibu aina matam punamakta loinabagi matamu pibidre haina khalami nongala matung yunna makhoi gi dukanda mahaka thabuk tamoinaba mija haiba nupi sida sumna hairami ai ngasidi ichanupi gi loinana koiba chatlugi haiduna machanupi sibu launabagi damak mahaki dance class asida lakku matam asidi mahaki machanupi sidi dance tawu yaudobida mapanda lerami asing matungda makoini yumda laklami matam asita mung yunna machanupi da sumna hairami nangna karigidamak dance tawadu matam punamakta yaudribadu karigino hairami adudai sorana mamada sumna hairami dance tawbaduda aiga khanaba nupi jina haribadu yawi adugidama aina dance tawba yaudribani hairami machanupi gi wahas tabada mung yunna sumna hairami nangna karigidamak adumna khalibano nangi chawna khonabadudi nangna lapna thangkhigadabani matam punamakta nangna sumna sum chenu lerabadi nangi punsi asidi matau karam lengani hairami aduga musu mamana sumna hairami nangi hantak lagliba birthday numit asida nangi marup jina amadi marup ke amasu aikhogi yum asida poro hairami mathangi numitong sorana mahangna skunda lakpa matam asida mamana mangonda pirakpa birthday gi invite asibu maki marup sing asidi amata piramde mathangi numitam yunna machanupi gi birthday gi damak maki marup sing asibu lakpa ngairami adudagi yunna mu machanupi ka da changlang matam asidadi machanupi na mangonda sumna hairaklami ima aig marup sing adu kanamta laoi makhoi da aina invite amata piramde hairami adudagi mu yunna machanupi da haraunabagi damak asumna hairami hoi fare adudi birthday party du aikoi ni oina pangthoklasi haiduna machanupi gi birthday gi damak makhoi ni cake kaktuna yamna nungaina lerami mamana muksu asumna khalami aidi handak siragadobani olakpa chahida ichagi birthday su jawo phanglaro haina khalami asig matungda yunna machanupi asibu mahangna matam kuinadagi lerakton thamlaba cycle asibu thawba tamirami adudagi machanupi na cycle asi adum thawdon chakhi matung asitadi mahakti maham asida mabuk naraduna lehaurami matam asida mahaki machanupi na mai lethoktuna mamada sum lawraklami ima ai hojik cycle thawba haire hairaklami hairiba matam asitadi mahaki mama asiti mabuk naduna leramasi ubada mahakna thawai amuk nungairamde numit asigi numidang asita mu mahaki mamana tablet kya ama chabasi mahang ujarami mamagi mawong si ubada sorana su khamangamlami mahaki mama si yamna kanba laina ama nare habasi mathangi numitam yunna mahaki masada nariba cancer sibu amuk check up tawba laklami matam asitadi doctor na mangonda sumna haireklami nanggi anabasi yamna kansilagle nang hayang chit maham asida emit tawro hairami nakal amorom doramung sora amadi mahaki anti jiyaga loinana halakku matam asida sorana mahaki anti da sumna hairami aigi madu hojik jamna kana nadun leribra mahangna matam punamakta ayukta oi adugi sumthakta guli kya amasu chai hairami adubu anti nadi mahaki machanupi na hariba sing asi karigum amata haiba ngamlamde karigino haribadi mahaki mama asidi cancer nadun lerbanina machanupi da haiba tarbadi thawai nungairaro haina khalami adumoinamak sorana mu anti da sumna hairaklami hoi hojik ai loina khangle aigi ma asi hojik jamna thuna siragadaba natra hairami aduga musu sorana mahaki anti da sumna hairami hojikti imana naribasi aina loina khangle imada aina khangle habasi haidokpiganu karigumba khangkiba tarabadi aigi madu thawai amuk hena nungairaro hairami mathangi numitang sorana school chanabagidama masa matomda loisanjarami matam asitadi mahaki mama asi odun lerami adudagi sorana mahaki mamada ima ai school chatluge haiduna mahakti school tamna chakhirami
हाइरिबा मतम असिदजु मुक सोराना असुमना खंजरमी इमाना हुजिक नारबनिना आई हुजिक इसाना इसाबु हिंगनबगिदमक होनगनि हाइदुना महाक वाखन जामना खनु लागलमी महान स्कूल जौर मतुंग असिददी मखोय क्लास तौरिग मतम असिदा महाकी ममागी वाखल असिबु अदुम खनु लेरमी अदुगिसु मतक्ता मतम असिदा नोंग कना तारगलमी अदुदगी मखोय स्कूल सुटी सिथारमी मतम असिदा सोराना सु असुमना खलमी हुजिक नोंग तारिबसी महाकी ममा असिबु कौररोयगे हाइना खंदुना थोलक मतम असिददी महाकी ममाना सातिलमु पाइदुना महाकी मनाक्ता लागलमी असिना मरम ओइबना सोरा असि यामना हराउजरमी असिग मतुंग जुनना मचानुपी असिबु महाकी दुकान असिदा पोरक्तुना महाकी मचानुपीगी सेमजरिबा लोहमगी ड्रेस असिबु सोरादा जेंगलमी अदुदगी सोराना महाकी ममादा सुमना हारमी इमा नंगना करिगिदमक लोहोंग मतमदा असुगुमलबा ड्रेस असिबु सेत्रिबसि करिगिनो हारमी अदुदगी ममाना मु असुमना हारगलमी मतम अदुददी नंगी नपादु यामना लाइररे असिना मरम ओइबना सेत्रिबना हारमी अदुबु मचानुपीना मु असुमना हारगलमी इमा अदुदी फरे हौजिक हारिबा ड्रेस असिबु नंगना मुक्ता सेटपियु हारमी असिना मरम ओइबना मखोयगी दुकान असिदा युनना मचानुपीना हारिबा ड्रेस असिबु सलमी मतम असिददी माकी मचानुपीना ममा असिबु उबदा मछक जामना फजरमी असिना मरम ओइबना महम असिदा मखोयनी डांस तौदुन लेरमी तंजा असिददी मखोयगी दुकान असिग मपानदा युनगी मयाम असिना लागलमी अदुबु युन अमदी मचानुपीगी मवंग असि उबदा महम असिदगी थवाई नुंगाइतदुना मयुमदा हनखिरमी मथंगी नुमिता सोराना स्कूल कारक मतम असिदा महांगना सुमना खलमी ngasidi स्कूल कार रोइगे इमागा लोइनना लेरिगा हाइना खंदुना महाकी ममागा लोइनना नुंगाइ थोक्तुन लेरमी मतम असिदा महाकी ममा असि वारदुना तुंखिरमी अदुगी सुमदक्ता सोरासु तुमथकिरमी हाइरि मतम असिददी सोरागी ममंगदा महाकी ममागा लोइनना समुद्र अमगी मपान लागलमी मतम असिदा महाकी ममा असि लाबना चखिदुना महाना कौपसि ताजरमदे असिना मरम ओइबना महाक असि मिकअप थोरगलमी अदुदगी सोराना महाकी ममंगदा उरंबा असिना मरम ओइबना महाकी ममा असि हिंगलिबरा नत्रगा सिरबरा हाइदुना महाकी मकुल असिना ममागी नातोल से थम्म मतम असिददी महाकी ममा असिदि कनिम तरमदे असिंग मतुंगदा सोराना चिठी अमबु इदुना हाइरिबा चिठी असिबु रेडियो स्टेशनदगी पहानबगिदमक मखोयगी डांस क्लास की नाकंदा लैबा कुंफु तंबा ओजा अदुदा मतेंग पांगदुना चिठी असिबु पिहलमी नकल अमरोमदरं युनना महांगा थबक तौरिबा दुकान असिदा लाक्तुना महाकी मरुप मिजादा सुमना हाइरमी ngasi haribu numit asidagi aina dukan asida thabak tawba ngamlaroi aigidamak atopa miyu amabu haplo harami hari matam asidadi mijana junda sumna khalami mahangna dukan asidagi thadoke haribasi atoba dukan amada chappa tarabadi paisa yamna fanglagani haina khanduna haribani haina khanduna mijana junda kana chairami adubu junnadi mijara sumna haraglami aigi punsi asidi hojik aigi purabigi manakta chatkadorobani aigi purabigi manakta chatkhiba mi khudimak amukta halakte harami yungi wahestabada mijana loina khamangamlami junna matam sanglabadagi mahaki machanupigi dress tudun laklibasi asina ni haina khalami asina maram oibana mijaju thawai jamna nungaijaramde asing matungda yundi dukan asibu thadokton chakhirami adudagi sorana mahaki mama asibu yamna kana nabana maram oibana mahaki uncle amadi auntie gi manakta pudun laklami makhoi mayam changduna seba tawnabagidamak nakal amromdro mijana yungi mateng pangboina soragi dress asibu sembirami adugi simadakta yunnasu masa ngamdana mahaki machanupigi dress asida yamna tanglaba nungge amasu lengbirami mathangi numita mu yungi mache siona mahaki manaka laktuna asum nairami aigi nupagi business adu hojik jamna chakhotre asina maram oibana aikoi gi lanthum asi loina jonthokuna aikoi Canada da chatlagani harami amuksu muk siona manaupi yunda sum nairami hojikti nangi punsi duju jamna sangna hingba ngamlaroi nangi na chanupi asibu nang laik tamlam masung ngamlaroi asina maram oibana nangi na chanupi asibu aikoina Canada da puduna laik tamhalage mahaki namak tawkiba insurance sing adu aikoi mingda loina transfer tawbiro hairami masigi asigumraba chakhota wa sitabada mahaki anabasi amu hene hanjaraglami asina maram oibana yunna mahaki thawai asibu nungainabagi numit asigi numidang asida mahaki matai mega loina wari sanarami adudagi yunna mahaki matai meda asumna hairami aigi chena ngasi aingon sumna hairai aigi chanupi subu Canada da pukharage mahaki damak insurance tawbiu mayamadu mahaki mingda loina onsalo hairo hairami jungi waistabada mahaki matai ma jiasi thawai jam nungai taduna mathangi numita amuk sionggi manakta chatuna nangna karigidamak yunda dumla wasing adu nganglibano nangi punsida asumlaba mathong chada wasing asi ngangne bagira haiduna siwonda thina nganglami nangna sumna tawbasina maram oibna yunna si amuk hena hojik anaba henjale harami asig matungda jiasti mahamasida chakhirami haire matam asidadi siona si mahaki matai mana hairamba waising asi tabada mahaki wakhalon si hongkirami mathangi numitam yun mahaki mayamba amadi masegi masasinga lonana kariuma kharabu chanun lering matam asida yungi masegi machanupa asina sorana chariba asida mahaki chamas asibu hapsalami
asina maram moibna sorana sauraduna maham asida chatkirami adudagi mu yunna magi machanupi asida yamna thina ngangduna sumna hairami ngasi phawbada nanggi uncle amadi auntina aikhoini sibu yengnu laklibani nangna suma tawba tarbadi makoina kari haina khankhini adugi sumadakta aidi sigadawrubani nangna matau karamna maham asida lehogadurubna hairami adunagi mu mahaki machanupi sorana kaptuna mamada sumna hairami ima aidi nanga matam chupada laiminagani kanamtag laiminaro hairami machanupi gi wais tabada yunsu thawai nungai taduna kapladuna machanupi sibu konsenjarami numit asigi numidang asida mu yunnasi mabukana naraklami asina maram obna machanupi da sumna hairami nangni isai mabu saktuna aingoda tahanbiu hairami asig matungda sorana isai mabu saktuna mamara tahanbirami adubu mahaki mama asite tungkhirami nongalam matung asitadi mahaki mama ase haugatabida leirami asina maram obna sorana mahaki uncle amadi auntie de kauduna mama asibu hospital asida pudun laklami adubu soradi ka asig mapana phamduna thawai nungai tadun kaptu leirami aduga musu sorana asumna khalami mahaki mamana mangona pamjaba ani khalai adudi mokhoi gi school de leriba marup singa mahaka jamna nungsi chana leminaba aduga mana mahakna dance fajana tamduna stage mata thoktuna dance tawbudu mahaki mamana jengo pami si mahana khanglami asina maram oibna sorana mokhoi dance tamba madura chatuna mahak dance tamba jaromi adugi sumatakta mahak hainabagi damak extra dance tamlami asigi matungda mu sorana su mahaki classmate jiragi manakta chatuna aina mamangna tawgiba sing adugi damak ngakpiu hairami amuksu muk sorana mahaki marup jirana thaklamba ising bottle asiu faiduna mahakna su thaklami asigi matungda sorana mahaki marup sing adubu nadun leriba mahaki mamagi manakta punu laklami matam astadi mahaki mama junna machanupina mamanabi singasu pudun lakpasi ubada yamna harau jarami mathangi numita mu mijana mahaki machanupi singna dance tawnabagi dress asibu yunda jengan laklami matam astadi yunna si mahaki laina asi henjelaktuna mahaki marupna poraklibasi phajana uramde adugi sumdakta doctor na makoida sumna hairami junna hujik nariba cancer si mahaki makoktaru sanglakle asina maram oibna mahana ubasi hujik mami sami oina uragani hairaklami mathangi numita mu yungi mase siona mahaki manakta laktuna aina mamangda nangon haikibasing adugi damak amukta ngakpiu hairami adubu junnadi mahaki punsi asidi sigadarubani mahaki mase asituju ngakpirami asumna sum matam haukibana soragi mahaki dance tawbagi matam asi jawraklami matam asida mijana makhoi dance tawbagi dress asida sora asibu mahaki maman ujanabagi damak soragi dress asida jamna fajaraba higok machugi andagula amasu napsalami asig matungda soragi timasina school gi stage asig matakta dance tawriba sidadi mahaki mamana machanupi asibu mami sami oina ujarami matau karamna uribano haibadi mijana mahaki furita napkhiba higok machugi andagura asina machanupi ni haibasi khangma ngamlami adugi simatakta machanupina mamagi damak khallaga jagoi asiu fajana sarami numit asigi numidang asita musorana mahaki mamaga loina tumduna radio tanabagi dam ngairami mahakna karigi ngari puno haibadi mahakna mamagi damak chithi ama iduna radio station pigibadu radio gi misingna ngasi parkadabu oirami adubu soradi mahak waraduna tungkhirami asig matungda radio da chithi pare miyoduna asuna paraklami ima aina langbu matam punamakta ngangbiriba chainjang fajana thongde aiga suloina de haina tawriba sing adu matungda aina amu hana tawraroi ngasi harba numit asidagi ima nanga loinana punsi chupagi oina laiminaba pami aibu sunangna thadokduna chakhinu hairaklami adugi sumadakta chithi regliba mi asi sorani haina lauthoraklami asina maram oibna yunasi thawai jamna nungaitaduna machanupi asibu konsenul lerami adugi sumadakta mahaki machanupigi maraibakta chuptuna mahakti maham asire tungkhirami nongala matungdadi sorana hogolak matam asidi mahaki mama asite tumnu lerami asina maram oibna sorana khangma ngamlami mahaki mama asi punsi chupagi oina mahakpu thadoktuna chakre haina khanduna maham asida leiriba thabaksing asi mahak loina tawwa horami adugi sumdakta mahakna sumna khallami aigi ma asibu yamna gyan tana tumjasunu haiduna leirami asigi matungda mahakna hospital asigi ka asite tholok matam asidadi maham asida doctor sing asina mama asibu check tawnabagi laklami adudagi sorana sumna hairami aigi ma asi hauji yamna nungain tumli नखोइन अमुक्ता हौदोकपिगनु हाइरमी अदुदगी डॉक्टर सिंह असिना खंगमंगलमी सोरागी वाइस ताबदा सोरागी ममा जुनसी सिरे हाइबसी हाइरि मतम असददी सोराना यामना कन्न कप्तुना डॉक्टर सिंह अदु सुन लावरमी आइगी मादु सिद्री मोहम्मदु थंबिरमु हाइरमी तंजा असददी सोरागी अंकल अमसु आंटीसु लागलमी असिग मतुंगदा मखोइग आंटी जियाना सोरा असिबु कॉन्सम्बिदुन लेरमी अदुबु सोरादी अदुम कप्तुन लेरमी सिनसी चेंज तौरगा मो नुमि खरानिगी मतुंगबु अखोइद उहलई मतम असिदा सोराना स्कूल दगी थोरग मतम असिदा नोंग यामना कन्नन तानु लेरमी हाइदि मतम असिदा माकी ममादा मंगोना हंजन हंजन सातिन पोरो हाइना फोन तौखिबदु निंगसिंगलमी अदुबु मतम असिदादी माकी ममादी लेत्रबनिना माकी ममाना मंगोना हाइरमसिंग अदु तौदुना
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯖꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯕꯤꯔꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ